Eishomero eri rikatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju kandi riri omu baana rukaaga beitu ribaire ritaine buraaro bw'abaana b'ekibiina kya mushanju ahu abazaire n'abagyenyi barundaine miriyoni 18 kandi aba bashabirwe kutunguura eby'obwegyese obwe barikuhitsya abaana b'eihanga. So okwija aha Katungi kwaitu nikimanyisa kihango ekyo eki oine akakwate na district naitwe abarikukora naiwe. So mbwenu nakusiima ahabw'okutandika omurimo ogu gw'okuhitsya abaana obuheereza. Ekisooka tutasoma. Bw'obeera nga tosomye n'okaddiwa owulira obulumi bw'oba ddala nga chance wagirina n'otagikola ki? N'otagikozesa. Kiruma. Ekyokubiri ekiruma mu bukadde bwavu. Nsubuga Ziramenya ori mukuru w'abakozi ahabwa Kazo ashabire abantu boona abarikukora omu gavumenti kwetebeekanisiza okuhuumura barikwombeka amashomero n'okutunguura ahi barikuruga. Kubanga obulwadde bwekuviirayo, olina abazzukulu, olina obuvunanyizibwa, tolina ssente, so Mwami Katungi lino ddagala ery'okukuwonya obwavu ng'okoze ki? Ng'okaddiye. So njagala okukwebaza olw'okulwana okulaba ng'oli kyakulabirako n'okulwanyisa obwavu. Izooba eri twaba twine fundraising ya Honarebo Dan Kimosho Atwijukire yaaba ari omugyenyi mukuru kandi twasiima Ruhanga ahabwa fundraising egi kuba ey'obusinguzi ahabw'okuba twabaasa kurundaana sente ezikurenga miriyoni 15. Ez'oburuho na n'ezaaraganisibwa. Rwentamu neeshangwa omuri Kyantuumo omuri Kazo kandi eri n'eishomero rimwe erya purayimare eriri omu kicweka eki beitu ryahikize omu baana rukaaga. Omuganda.